Gwn i'm golli'r ffordd a chrwydro rhos a mynydd lawer gwaith. Ond a ddrysodd hen bererin na bu rhywun wyddai'r daith. Steddfod Abertawe 1926 a'r testun am y goron, casgliad o farddoniaeth wreiddiol, a Dewi Emrys yn mynd â hi. Ie, a mi gyma i'r ffordd fawr. Ie, ag o'dd e'n nabod y ffordd, o feidir leia Shir Benfro i ffyrdd prysura Llunden, o'dd e 'di trafeili tipyn. A dim ots lle ti'n troi yn 'i gerddi fo, teithio mae o o hyd. Do's neb wedi curo record Dewi Emrys yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Ar ôl cipio'r goron, ath e mlan i ennill y gader beder gwaith, rhwng 1929 ac 1948. Ac mae'n debyg, taw achos yr holl lwyddiant hwn, y dath yr rheol i fod, sy'n dweud na chaiff neb ennill y prif wobre llenyddol fwy na dwywaith. Oedd gan Dewi bopeth. Oedd e'n gallu gwneud pob peth. Oedd e'n adroddwr gwych. Oedd e'n ennill cystadlaethau Ne Cymru, oedd e'n sgubo'r cwbl. Oedd e'n ganwr, oedd e'n bregethwr, huawdl. Oedd e'n, oedd y cynulleidfaoedd yn tyrru i wrando fe. Ond enaid aflonydd oedd e, ac fe gas ei siar o anawsterau ar hyd y daith. Buodd e am sbel yn byw fel trempyn ar y strydoedd hyn yn Llundain, ac yn ne Lloegr a Chymru 'fyd o ran hynny. Roedd digon o bobl yn barod i weld bai arno am golli'r ffordd. Ond fe ddwedodd Dewi Emrys y gwir, pan awgrymodd e na ddylen ni feirniadu neb, oni bai'n bod ni 'di bod ar goll ein hunen. Hawdd i wlad yw beirniadu ar wen gair hen gwch afon Malli, a'i dei feirniaid i'w farnu draw ar fôr y brwydro a fu. Ganed Dewi Emrys yn 1881, pan oedd ei dad o'n weinidog efo'r Annibynwyr yn Llandudno. Does 'na ddim llawer o sôn yng ngweithiau Dewi Emrys am ei gyfnod cynharaf o yng Ngogledd Cymru. Ond pan mae'r tad yn derbyn galwad i Ros y Caere, Gogledd Sir Benfro, mae'r teulu'n symud yma i Ben Car, ac mae'r bachgen bach saith oed yn cael modd i fyw. Mae Dewi Emrys yn dod o hyd i le oedd wedi ysbrydoli fo weddill i oes. Mi gofnododd o droeon i gariad at y lle. Ac mae o'n deud fel hyn, Yno yr agorwyd i mi byrth fy mreuddwydion cyntaf. Ac wrth edrych o gwmpas, mae'n hawdd gweld pam. Mas tu fas o'dd 'i baradwys e, yn ffereta ar ôl ysgol ac yn anturio ar y gernydd. Ond hyd yn o'd pan mae e'n disgrifio plentyndod, mae e'n sôn am gwmwl trallod. Ac yn ei ymgais gynta ar fudr a godl, mae'n disgrifio gwraig sy'n wylo'n dost. Adlais cynnar o'i awen hun falle, sy'n gweld fod y storm weithie yn drech na'r gân. Yn y ddrycin, mor ddinerth yw cân y binc yn y berth. Roedd tad Dewi Emrys yn diodda o iselder, ac ella bod y salwch yma yn gwmwl go ddu yn gynnar yn hanes y bardd. Yn sicr, yn y pen draw, dyma'i dad o'n gorfod gadael Rhos y Caere a gynnar weinidogaeth o achos yr afiechyd. Ac yn y diwedd, doedd ei dad a'i fam ddim yn rhannu'r un aelwyd. Roedd yr aelwyd yn aelwyd o ansefydlogrwydd, roedd 'na dlodi, roedd 'na ymwybyddiaeth o fethiant a mi ath y tad i'r ysbyty meddwl yng Nghaerfyrddin yn y diwedd, ac roedd ysgodion du iawn yma wedi effeithio ar Dewi. weddill ei fywyd, mi greda i, a mi amlygodd e ei hunan yr un ansefydlogrwydd meddwl a'i dad yn nes ymlaen yn ei fywyd. Fi ath ei drafferthion druan. Ond ar y cyfan, mae'n sgrifennu'n hiraethus am blentyndod, adeg pan mae'n gwybod y dyle popeth fod yn iawn. Ac mae e'n dod â ni at iard yr ysgol ac yn dweud fel hyn. Llannerch y filltir gyntaf, nefoedd plentyndod yw, llamu cyn gweld y ffordd ymlaen, chwarae cyn dechrau byw. Terfyn y byd yw'r gorwel i'r deiliaid bychain llon, ac ni ddring ofn nag atgof hen dros fur y llannerch hon. Ar ôl i salwch i dad waethygu, mi ddoth Dewi Emrys a'i deulu yma i Gaerfyrddin i fyw. Roedd o'n 24, ac ar ôl cyfnod fel cyw newyddiadurwr ar y Carmarthen Journal, roedd o 'di troi i fod yn ministerial student yn y Coleg Presbyteraidd yn y dre. Mae ei yrfa fo fel gweinidog yn lliwgar a deud y lleia. Ond un peth sy'n glir ydy fod o'n fugail poblogaidd gan ei braidd. Ar ôl gofalu am eglwysi ym Mhontypridd a Bwcle ger Wrecsam, dath Dewi i Finsbury Park, Llundain, ar gyflog anferth o dros 400 punt y flwyddyn. Ond doedd pethau ddim yn fêl i gyd. Roedd problemau adra. Erbyn hyn, roedd gynno fo a'i wraig Sisi ddau fab. Ac roedd dwy chwaer Sisi wedi dod atyn nhw i fyw, a'r arian yn cael ei wario fel dŵr, ac roedd Dewi Emrys yn timlo bod rhaid iddo fo ddianc. Gadawodd ei deulu a'i eglwys a mynd i'r fyddin am gyfnod cyn dechrau newyddiadura yn Fleet Street. Ond roedd arian yn brin, a chyda'i wraig yn cyfreitha yn ei erbyn, fe arweiniodd y cwbl at dlodi a chaledi a bywyd ar y stryd. Doedd e ddim fel se fe'n gweld gwerth mewn arian, a bydde fe'n rhannu i geiniog ddwetha, ond yn aml doedd dim ceiniog da fe. Ac mae'r cofnod amdano fe'n cyrraedd fan hyn, yr House of Charity Soho, yn dweud un gair, penniless. Oedd mam, oedd hi'n gweithio i'w brawd yn Llundain ac yn mynd i'r capel yn Llundain, ac mae hi'n cofio gweld Dewi Emrys yn canu a'i het yn ei law tu allan i'r capel. Ac oedd e fel petai yn herio y sefydliad, herio pobl, wyddoch chi, se chi gweud, wel, dyma fi, dyma be dwi'n sefyll drosto fe, ydych chi 'di ngwrthod i, ynde? Ac oedd e'n feirniadol iawn ohonyn nhw. Safaf y tu allan i bob capel Cymraeg yn Llundain i gynnig fy marddoniaeth i'r masnachwyr brasterog sy'n mynd yno i addoli Duw. A'nt o'r tu arall heibio, gan anwesu eu llyfrau emynau a mynd i mewn yn eu parchusrwydd i addoli Duw eu hunanoldeb. Wel, dyna'i dweud i'n go gas. Crefydd eang, byd natur, dim crefydd gul rhwng pedair wal sy'n denu Dewi Emrys. Mae o'n deud mai melltith ydy'r drefn sy'n lladd y Duw a chwardd yn y blodau. Ond er gwirioni ar fyd natur, cymaint mwy ydy ei gariad at ei gyd-ddyn. Yn y gerdd Ffos y Clawdd, mae yn bytheirio adar am ddeffro'r ferch sy'n y gwter, a thrwy hynny'n ei hamddifadu o'r unig ddihangfa sydd ganddi, sef cwsg. Tyred fy nghymrawd, mae'r sêr yn dianc a'r nos garedig yn gador tir. Mae'r fwyalch yn chwythu'r gwlith o'i heirbib cyn deffro'r meysydd a'i chwiban clir. Cyn deffro'r meysydd, a'i deffro hithau, a'i galw nôl o'i pharadwys draw. Pe medrwn, mi fynnwn ddistawrwydd heddiw, ac ni ddoi'r trydar o'r llwyn ger llaw. O tyred, diffoddodd y wên angylaidd a darfu gwynfyd morwynig wen, mae'r fwyalch ynfyd yn chwiban eisoes. Druan ohoni, Magdalen. Pam ti'n meddwl bod Pwllderi wedi bod ac yn dal i fod yn gymaint o ffefryn i ni fel Cymru? Mae'n anodd dweud. Mae'r dafodiaith wrth gwrs yn bert, geiriau fel aped yn lle ateb neu taliedd yn lle beth uchel ail. Ond mae'r gerdd mor nodweddiadol o waith Dewi Emrys. Yng nghanol holl brydferthwch natur, mae'n rhoi i ni ddyn mewn trybini. Wedyn pan mae o'n sôn am y bugail a'r oen, neu'r wen fel mae o'n deud, a deud nad arian sy'n cyfri yn y pen draw, mae o'n dod nôl at y cwestiwn 'na, be ydi gwerth, a hefyd, be sy'n cyfri go iawn? Neges ganolog Dewi yw ma' Duw yw'r Samariad trugarog sy'n helpu'r un sydd ar lawr. Dyna, dyna neges e. Ma' fe yn Pwllderi i gerdd fwyaf fe a gweud y gwir. Dewi ei hunan yw'r ddafad golledig, a ma' fe'n credu bod cariad Duw yn cyrraedd ac yn codi pob druan syrthiedig. Duw yr amddifad. Ro'n i'n iste dŵe uwch ben Pwll Deri, hen gatre'r eryr a'r arth a'r bwci. Stardinion taliedd fy nghôn y dre, ddim un llyfeleth mor wyllt yw'r lle. Rych chi'n sefyll fri uwch ben y dwnsiwn a drychyd lawr i hen grochon dwfwn, a hwnnw'n berwi rhwng creige llwydon, fel stwceidi o lath neu olchon sebon. Ma' meddwl amdano'r funud hon yn hala rhyw ysgryd trwy fy mron. A chithe'n meddwl am nosweth ofnadwy a'r morwr druan o'r graig yn gweiddi, yn gweiddi, gweiddi, a neb yn aped, a dim ond adar neu graig yn clywed, a'r hen gurullod fel mud gythreulied yn weito i'r gole fynd mas o'i liged. Ac ar ôl cael disgrifiad o'r morwr yn y storm, da ni'n cael darlun o'r bugail yn mentro'i fywyd i achub yr oen. Cewch iste wedyn ar hen sgiw dderi a clywed y bugel yn gweud 'i stori. Wedi the fowr am y glais a'r bwen a gase pwy ddwarnod wrth safio'r wen. A wedi the ddim, taw wrth chain a'r haff y tynwd inte i fancyn saff. Ond fe wedith, falle, a'i lais e'n crynu, Beth halodd e lawr dros y graig a'r drysi, dim gwerth yr wen ar ben y farced, ond i glywed e'n llefen am gael ei arbed, ac fe wedith bŵer am fugel mwyn, a gollodd ei fywyd i safio'r ŵyn. A thynna'r meddylie sy'n dŵad i chi pan fo chi'n iste uwch ben Pwll Deri. Cynnyrch Steddfod Abertawe 1926 oedd Pwllderi, yr un flwyddyn â'r Goron. Yn sgil cyhoeddusrwydd y papurau newydd, daeth i'w wraig ar ôl degawd ar wahân i wybod lle oedd o a mynnu arian y gwobra, ac mi werthodd o'r goron mewn siop yn y dre. Ar ôl cyfnod anodd iawn a chael ei arestio am dalu am bethau efo siec heb bo gynno fo arian yn y banc, mi gafodd Dewi Emrys loches yn Llanymddyfri efo J.D. Jones. Oedd o wrth ei fodd yn cerdded hyd lanna afon Tywi, yn ei eiriau fo'i hun, yng nghwmni duwiau'r awen. Ac un o'r cerddi ddoth iddo fo yn y cyfnod yma oedd iawdl i Steddfod Lerpwl 1929, a hon fydda'r gynta o'i bedair cadair genedlaethol. Ond mae 'na garfanu yn y byd llên, efo rhei yn dechrau blino ar y Dewi Emrys yma oedd yn ennill pob peth. Rhei yn pwdu a rhei yn collfarnu i arddull geidwadol. Mae Dewi Emrys yn taro nôl mewn erthyglau yn y papurau newydd ac yn mynnu mai ffasiwn ffansïol ydy gwaith y beirdd newydd. Mae o yn ochri efo'r werin sy'n gweld gwaith y beirdd modern yn ddim byd ond bluff gogoneddus. Dydy o ddim yn un i ddilyn ffasiwn. Oedd y beirniad mewn swyddi parchus academig, ynde? Ond dyn ar lawr oedd Dewi, ac oedd e'n sensitif iawn i'r feirniadaeth druan, ac oedd e yn ei frifo fe. Erbyn 1937, mae e nôl yn Llundain, yn West Square, Elephant and Castle, yn ceisio sefydlu cartre. Ond daeth yr ail ryfel byd i darfu. Roedd e wedi syrthio mewn cariad ag athrawes ifanc, Dilys Cadwaladr, ac roedden nhw wedi cael plentyn, sefyllfa anodd o gofio'r oes oedd ohoni. Ymdrechodd y pâr bohemaidd i fagu eu merch, Dwynwen, ymhell o'r rhagfarn yng Nghymru. Ond, ar ôl i'r rhyfel ddechrau, dath dianc rhag y bomiau yn flaenoriaeth. Ar ôl treulio nosweithiau'n cysgodi dan ddaear, fe benderfynwyd bod rhaid anfon Dwynwen y ferch fach at berthnasau mam yn niogelwch Penmorfa ger Porthmadog. O fewn misoedd, roedd Dewi wedi cael gwahoddiad i aros gyda ffrind yn Sir Aberteifi, a Dilys wedi mynd i gyfeiriad arall. Ond pan gafodd Dewi fwthyn ym mhentref Talgarreg, Ceredigion, dath Dwynwen at ei thad i fyw, ac yn y bwthyn Talgarreg y treuliodd Dewi weddill ei oes. Dyna gyfnod aur yn hanes Dewi, oedd fe a Dwynwen yn y tŷ yn chwarae gyda'i gilydd. Oedd e fel crwt bach, oedd e fel se wedi ail ddarganfod i blentyndod. Fi'n meddwl bod hwnna, y cyfnod olaf 'na yn ei fywyd e wedi bod yn gyfnod hapus iawn. Ac yma yn Nhalgarreg nath o nid yn unig fagu Dwynwen i ferch, ond hefyd mewn ffordd nath o fagu nythaid o feirdd, achos fo o'dd yn gyfrifol am golofn farddol y Cymro. Ie'r babell awen, ac o'dd bob math o bobol yn troi ato fe am gymorth barddol, hyd yn o'd T Llew Jones. Ac yn fan 'yn nath o ryw fath o ymbarchuso achos gath o'i dderbyn nôl gin yr Annibynwyr a hefyd nath o sefydlu Cymdeithas Fforddolion Dyfed. Ie, ond dwi ddim yn siŵr a gafodd ei dderbyn yn llwyr gan bawb, cofia. Haul a chawod, glesni a chwmwl, milltir wastad, milltir serth. Wedyn henaint a'i ben llwydni, fel yr o'd ar frig y berth. Dyna stori fer ein gyrfa, cyn i'r niwl orchuddio'r llawr, cyn yr elom ac ni byddom mwyach ar yr heol fawr. Dros hen fagwyr werdd fwsoglyd, gwelaf erw'r bythol hedd, ac ar len o niwl a niflan, gwelaf gysgod carreg fedd. Eithr os mynnwch fod fy ngyrfa yn ymestyn hwnt i'r llen, cleddwch fi ar fin yr heol, a charreg filltir uwch fy mhen. Ac yna'r diwedd yn dod, a'i gyfaill Jacob Davies yn ffeindio mewn drar yn y bwthyn y cwpled sydd ar ei garreg fedd e, a'r geiriau rywsut mor addas i fardd sgwennodd awdle i'r alltud ac i'r ddrycin, ac i ddyn oedd yn gwybod o brofiad beth oedd tymestl bywyd. Melys hun wedi aml siom, distawrwydd wedi storom. Mae Jacob Davies a disgrifiad da am yr angladd. Hanner llawn oedd y capel, a Dewi yn cael ei gladdu fel y bu fyw, yn ŵr unig. Ychydig berthnasau, ychydig gyfeillion, ychydig ymdogion. Y rhai sy'n honni bod yn gynheiliaid llên a diwylliant Cymru yn rhy brysur gyda'u pethau eraill i ddod ynghyd i ffarwelio ag un o'r tywysogion. Disgrifiodd ei hunan unwaith fel côr o bersonoliaeth, ac o'dd e'n itha iawn. Ie, o'dd o'n bregethwr, athro, cerddor, artist hyd yn oed. Heb sôn am fod yn fardd. Ie, ac yn ganol y cymhlethdod 'na i gyd, sai'n credu fod e wedi setlo'n llwyr yn unman ar ôl iddo adel Pencar. Ie, ella bod yr un llinell 'na o'i waith o yn deud y cyfan, o enaid bach aflonydd. Ie, a 'na'r teimlad sy 'da gen llinell glo i englyn enwoca i'r gorwel. Mesur bardd yw faint o'i eirie fe sy'n aros ar gof gwerin gwlad. Ac os 'ych chi'n mesur bardd yn ôl 'na, roedd Dewi Emrys yn fardd mawr iawn, iawn. A bydd y werin bobl yn cofio am Dewi Emrys Fel person ac fel bardd, dwi'n meddwl. Pur o galon ac annwyl a diniwed, a, a Dewi oedd e. Wele rith fel ymyl rhod o'n cwmpas, campwaith dewin hynod, hen linell bell nad yw'n bod, hen derfyn nad yw'n darfod.